Grønlandsbanken aamma Bank Nordik tamarmik immikkut 125 millioner koruuninik taarsiassarsisitsinissaannik isumaqatigiissusiorfiginerata kingorna Nuuk Sisimiullu nutaanik eqqakkanik ikuallaavittaartussanngorput. Ja, det er jo en fantastisk julegave. Juullimut tunissutisilluartugut oqaatigineqarsinnaavoq. Inuugujoq nunatsinni nunaqarfiit avannerlersaanni ullukinnersiortarneq pillugu ullumikkut ullukinnermi aamma saqqummiussasaqassaagut. Decembarip 21 Qanorooq isiginnaarluarisi. Umiatsiaararsorlutik qaleralinniat tunisassiorfiullu ukiumoortumik paggatassanik piassinneqartussanngorneq aarleqqutigaat. Allaffissornerujussuarli naalakkersuinikkullu sulineq pisarinnerulersinniarlugu Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernaviullu sinerissap qanittuani umiatsiaaqqanik qaleralinniartut ukioq nutaaq aallartippat qaammatikkaartumik pisassinneqaratik ukiumoortumik qaleralittassinneqassasut aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede nassuiaavoq. De skulle bugte den for Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut ukiuni kingullerni qaammatikkaartumik paggatassaannik qaleralittassinneqartarput. Aappaagumiilli atorunnaassasoq naalakkersuisut aalajangerput. Tamannalu aalisartumit tunisassiorfimmiillu Ilulissaneersunit ippassaq Qanoruumi ernumagineqartoq tusarparput. Aalisarnermullu naalakkersuisup ukiumoortumik pisassiisalerneq ullumi nassuiarpaa. Tunngavippiarivaa allaffissornermut annertoorujussuarmik pilersitsigami, taavalu aamma naalakkersuinikkut immikkut sulisaqattaarnerit annertuut ingerlanneqarlutik. Naak aalisartup eqqissillutik juullip tungaanut aalisarnertik iluarigaluaraa naalakkersuisoq allaanerusumik isumaqarpoq. Qaammatikkaartumik pisassiisarnerit politikkikkut isummerfiginikuuakka sukkavallaamik aalisarnermik pilersitseqatarsinnaanerat taavalu aamma eqqissilluni aalisarsinnaanerigaluamik pinngitsoortitsinermi annertuumik malitseqarsinnaanerat periarfissagissaartoq. Taamaammat una misiliineq iluatsivinngitsutut aammalu qaammammiit qaammammut nuussisaqattaarnermut annertuumik ingerlatsiviusutut misilittagaqarfigineqalereermat allannguisariaqarneq pisariaqalersimavoq. Kingullermik Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortunut 2013-imi ukiumoortumik pisassiisoqarpoq. Tamatuma kingorna qaammatikkaartumik pisassiisoqartarluni. Ukiumoortumillu pisassiineq kingulleq aalisartut misillerfigisimavaat. Juullimi uitsitallaat qaammavat kuulinnaanut aalisaqqinnata. Kiiatsilik iluatsorneq. Taamalu misigisaqaqqissaanata uanga neriuutigaluarpara. Aalisarnermullu naalakkersuisoq ukiumoortumik pisassiinissaq pillugu aalisartunut ima nassuiaavoq. Qanorluunniit pisasseeriaatikkut killilersuillutalu karseeqqat amerlatigisut pilersikkaluaratsigit aalisagaqassutsimut pisassiineq tunngavigineqartoq aalisartut amerlassisaannut naammanngilaq. Taamaattumik naalakkersuisup aalisartut ukiumi nutaami isumasioqatigiinnissanut peqataanissaannik kaammattuuteqarfigai. Piujuartitsineq toqqammavigineqartoq anguniarneqassappat. Aalisartut isummersoqataasariaqarput inuiaqatigiillu sinneri aamma isummersoqataasariaqarput pingaartumillu aamma tunitsiviit avammut niuernermut sunniutaasinnaasunik aaqqiissutissanillu suleqataasariaqarput. Taamaammat ernumaneq taanna paasilluarsinnaavara, ukiuni arlalinni atuuppoq, nutaaginngilaq. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissaq taanna nutaaq alloriarfiginiagassarput kaammattuutigiinnassavara peqataaffigineqarluaqqullugu. 2013-imisulli pisoqassappat aasamut qaleralittassat tamakkerneqarlutik naalakkersuisut pisasseeqqittoqassanngitsoq maanna aalajangerlutik nalunaaruteqareerput. Juulimimi pisassat nungulersutut isikkoqarpata qaammatikkaartumik aggustimiit aqunneqaqqilernissaat aamma periarfissaavoq. Taakkuli ilumut atuutsiinnarneqassanersut aasamut aalajangiunneqassasoq Aqqaluaq B. Egedep nassuiaatigaa. Inuussutissarsiut tunitsiviit pitsaasumik ingerlallit taava aalisarnerup ukiut qeqqata missaanni qanoq inissisimanera takoriarlugu isummerfissat tassani sammineqarumaarput. Aalisarneq pillugu Ukiumi nutaami tassa januaarimi marloriarluni isumasioqatigiitsisoqassaaq. Taakkunani ilaatigut sinerissap qanittuani aalisarneq oqaluuserineqartussaassanut ilaassalluni. Nuummi januaarip 13-ianni Ilulissanilu 19-ianni isumasioqatigiittoqassaaq. Nunatsinni Savalimmiunilu sakkutooqarfiit soorlu Pituffik russit imminerminnut akerliliisutut isigaat. Illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartui misissuinerminni nutaami ippassaq unnukkut saqqummersumi taama naliliipput. Tassani Danmarkimut naalagaaffeqatigiinnullu aarlerinarsinnaasut nalilersorneqarlutik. Ruslandilu Issittumi sioranarsigaluttuinnartutut nalilerneqarpoq. Rusland Issittumi sakkutooqarfeqarnikkut ukiuni arlalinni ineriartortitsivoq. Taakku imminut illersornissamik aallaaveqarput, nunalli killiit soqutigisaannut aarlerinartorsiortitsisuullutik. USA nunallu kippasissumiittut Issittumi sakkutooqarnikkut aamma ineriartortitsipput. Tamanna pisariaqanngikkaluamik aporaannermik pilersitsisinnaasoq Illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartui allapput. Coronavirusimut misissortittussat 80-it missaanniittut Nuummi misissuivimmi ippassaq ataasinngornermi itigartinneqarput. Inussivimmi internettikkut attaviit ajoquteqarnerat peqqutigalugu tunuleriiaattut amerliartorsimapput. Misissuivillu kukkunikkut matuneqarpoq. Naak suli tunuleriiaattoqaraluartoq. Matut matuneqarmata Inussiviup iluani tunuleriiaattut 80-iusimapput. Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarummi taama allapput. Inuit arlaqartut misissuivimmut misissortikkiartornermi itigartinneqarsimanerat utoqqatsissutigingaarpara. Nalinginnaasumik suleriuserput tassaavoq inuit tamarmik nalunaaqutaq ataatsimut takkussimasut misissorneqartarnerat, tamannalu siunissami malinneqarnissaa qulakkeerniarlugu sulissaanga, Ella Skifte oqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat qanoq amerlatigineri nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaatigut ulluinnarni ullut tamaasa nutarterneqartaraluartut tallimanngormalli nutarterneqanngillat. Ippassarlu aamma ullumi nutarterneqassanngitsut nakorsaaneqarfimmit nalunaarput. Nunatsinnimi nakorsaaneqarfimmi sulisut Nuummi pingajussaanik akiuussusersuineq ulapputigigamikku nutarterinissaq aatsaat aqagu pissasoq ullumi nalunaarutigaat. Nuuk Sisimiullu nutaanik eqqakkanik ikkuallaavittaartussanngorput. Ukumi assit tununinnut takusinnaasasi tassa ikkuallaaviit assigiit Nuummi Sisimiunilu 2023-mi 2024-milu piareertussat. Tamanna piviusunngorsinnaalerpoq eqqaassalerinermut ingerlatseqatigiiffiup Isaani A/S-ip, Grønlandsbankip aamma Bank Nordicip tamarmik immikkut 125 millioner koruuninik taarsiassarsitsinissaanik isumaqatigiissusiorfigineqarnerata kingorna. Et fælles kommunalt selskab fra bunden af. Isaani A/S-ip pisortaa nuannaarutissaqarluarpoq. Ja, det er jo en fantastisk julegave, og det Juullimut tunissutisilluartugut oqaatigineqarsinnaavoq. Nuummimi Sisimiunilu eqqakkanik ikuallaaviit qanganitsertut nutaarsuarnik taarserneqartussanngorput. Pisoqqammi ullutsinnut tulluukkunnaarsimapput. Det er gamle anlæg, det er en teknologi. Nutaanngilipput teknologiimi ukiunik 25-nik 30-nillu pisoqaassusilik atorlugu sanaajugamik. Aningaaseriviillu marluk aningaasanik taarsigassarsititsinissaanik isumaqatigiissuteqarfiginerisigut ikuallaaviit assigiit ukua sananeqartussanngorput. Ullutsinnilu piumasaqaatinut naleqqulluartuupput assersuutigalugu. Den røg, som der vil komme ud af den nye skorsten. Pujoq aniasoq silaannartut ulluinnarni najuussukkatituulli minguitsigissaaq, taamaattumik siuariarnerujussuuvoq. Ikuallaavinnummi maanna atorneqartunut sanilliullugu pujoq aniasoq minnerpaamik 40-riaammik pitsaanerusumik minguiarneqarsinnaalissaaq. Aammali ikuallaaviit tigoorarsinnaasaat annertusissapput, taamaalilluni nunarput tamakkerlugu eqqakkanik tigooraasoqarsinnaalissalluni. Tigooraasinnaanerilu pisortap ima nassuiarpai. De to nye anlæg, de er lige store, de er tre. Ikuallaavissat assigiiaqqissaarput, tamarmik nalunaaquttap akunneranut ataatsimut 2,5 tonsi ikuallassinnaassavaat, tamannalu Ikuallaaviit Kalaallit Nunaanni annersaata Nuummiittup ikuallassinnaasaaniit annertuneroqaaq. Nuummimi ikuallaavik nalunaaquttap akunneranut ataatsimut 1,6 tonsimik maanna ikuallaasinnaavoq. Taamaattumik ikuallaasinnaaneq 70 procentimik annertunerulissaaq. Ikuallaaviilli nutaanngitsunut sanilliullugit mingutsitsinnginnerugaluartut innuttaasut ataasiakkaat eqqaariaatsitsinnut allannguingaarnavianngillat. Vi vil måske gå ind og sige, det vil være rigtig godt, hvis de lige Immaqa uagut oqarsinnaavugut puiaasat savimernillu eqqakkanit immikkoortinneqarsinnaappata pitsaassasoq, tamatumali saniatigut allamik allaanerussuteqarnavianngilaq. Nuummi ikuallaavittaasaq maani ikuallaaviusup nalaaniissaaq, Sisimiunilu ikuallaavissaq aamma maani ikuallaaviusup ungasinngisaaniissalluni. Nuummiittussaq Nuummeersuniinnaq eqqakkanik isaasalerlugu pilersorneqassaaq, Sisimiuniittorli nunarput tamakkerlugu tigoraasinnaassalluni. Nuuk som by er blevet så stor, så den vil sandsynligvis Nuuk ima allitigaaq ikuallaavissaq Nuumminngaanneersuinnarnit atorneqassagunarluni. Sisimiuniittorli Kalaallit Nunaat tamakkerlugu eqqakkanik tigoraasinnaassaaq. Ikuallaavissat katillugit 450 millioner koruuninik akeqassapput. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu 100 millioner koruuninik aningaasaleereernikuupput. Maannalu tassa aningaaseriviit aamma aningaasaliisussanngorlutik. Naak ikuallaavinnik nutaanik sananissamik pilersaaruteqarneq nutaajunngikkaluartoq piviusunngortinneqartussanngorneri eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffimmit nuannaarutigaat. Når nu vi kan, og ligesom, det har været en vision, som jeg plejer at sige. Takorluugaannaanikuupput maannali aningaasalersornissaat inissimmat sananeqartussanngorput, qaqugulu piariissanersut ullulerneqarsimalerluni. Eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffik 2019-imi pilersinneqarpoq. Suliffeqarfik pilersinneqarmat kommuninit tamanit tapersersorneqarpoq. Avannaatali Kommunia kingorna peqataajunnaarluni. Eqqakkanilli passussinermi ajornartorsiuteqartoqalerpoq. Taamaattumik Isaani A/S-imut peqataaqqilernissaq kommunimit maanna kissaatigineqarpoq. Filippinerini sisamanngormat anorersuarujussuareersorlu sumi tamani aseruatiterinerit takussaapput. Ajunaartullu 375 nalunaarsorneqartut nunami politiit Røde Korsillu nalunaarutigaat. Ukioq manna aatsaat taama sakkortutigisumik sisamanngormat anorersuarujussuarpoq. Taamanili ajunaartut amerliartuinnartut ullormut nalunaarsorneqartarlutik. Anorersuarujussuartussanngormat inuit 300.000 missaanniittut angerlarsimaffimminniit qimarngusariaqarsimasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Coronavirusip allannguutaa Omicron coronavirusip allannguutaanut Deltamut naleqqiullugu tuniluutianerusoq maanna takussutissarsineqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p qullersaa Tedros Adhanom Ghebreyesus tusagassiortunik ippassaq ataasinngornermi katersortitsinermi oqarpoq. There is now consistent evidence. Omicron Deltamiit tuniluutianerusoq takussutissaqarpoq inuillu akiuussuserneqarsimasut coronavirusimilluunniit siusinnerusukkut tunillanneqarsimasut Omicronimik tunillanneqarsinnaapput tunillanneqaqqissinnaallutilluunniit. Taamaattumik juulli ataatsimoorfissuusaraluartoq katerinnerit taamaatinneqartariaqarnerinik kaammattuuteqarpoq. But Katerinnissammi taamaatiinnarnera inuup inuuneranik taamaatitsiinnarnermiit ajunnginneruvoq. Katerinnissamik taamaatitsineq kinguartitsinerlu maannakkut katerinnermiit kingornalu aliasunnermit kinguneqannginnissaanniit aamma ajunnginneruvoq. Maannami killiffik qaammatit 12 qaangiuppata killiffigerusunnanngeqaaq. Coronavirusimut akiuussutissaq nutaaq una Novavaximeersoq EU-p nakorsaatinut tunngatillugu oqartussaqarfiata EMA-p akuereqqullugu innersuussutigaa. Akiuussutissarlu pineqartoq tassaavoq inuusuttunut 18-ileereersimasunut coronamut akiuussutissaliaq. Taamaalilluni omikronip tuniluutileruttornerani Europami akiuussutissat tallimassaat akuerineqartussanngorpoq. Novavaximiillu akiuussutissanik pilersuinissamut piareersimapput. Akiuussutissat Europamut januaarimi nassiussuutilissavagut, ukiullu aallartinnerani qaammatini pingasuni siullerni akiuussusersuutissat 200 millionit missaanniittut tunisassiarisinnaavagut. Novavax USA-mi suliaavoq akiuussutissiisinnaaneralu 90 procentimut nalilerneqarsimalluni. Novavax Filippinerini Indonesiamilu akuerineqareerpoq. Maannalu tassa EU-mi ataatsimiititaliarsuarmit akuersissutigineqassanersoq nalilersorneqartussanngorluni. Ullumikkut ullukinneq tassa seqernup apparnerpaaffia. Maani kujasinnerusumiittuut taarnerunera malugisarparput. Nunatsinni nunaqarfiit avannerlersaanni Siorapalummi kaperlanneq taartoq uani assimi takuneqarsinnaavoq. Nunaqarfimmi avinngarusimaqisumi Qaanaamiit 50 kilometerinik avannarpasinnerusumi innuttaasut 40 missaat ullukinnersiortarput. Massakkorpiarlu Siorapalummi nereqatigileruttorlutik. Ullukinneq Siorapalummiut qanoq nalliussarneraat paasiniarparput. Avanersuarmi kaperlaleraangat sila taqatassaqisoq amerlasuut eqqarsartarunnarsipput. Siorapalummi ippassaq ullumilu qaammatigittaqimmat ima isikkoqartoq qulimiguulimmi timmisartortartut ilaata Johan Arne Fleischerip assilisimavaa. Siorapalummiut ilaat Palloq Henriksen ullumi ullukinnermi ima oqaaseqarusuppoq. Tamassi ullukinnermi pilluaritsi, seqineq tassa qummut aallalerpoq, qilanaarnaq. Avanersuarmi kaperlaap naligimmagu Siorapalummi oktobarip 24-ani seqineq takuneqarami aatsaat februaarip 17-iani takuneqaqqittussaavoq. Taamaakkaluartoq qaammatigittaqimmat ima qaammatigisarpoq. Massakkut sila qiiananngippallaaqaaq siallilaaratta, ullukinneq aamma malunnartinniarparput sunngiffik taavalu nunaqarfinni siulersuisuninngaanniillu. Massakkoqqissaaq Siorapalummiut pisinnaasut tamarmik meeqqat atuarfianni katersuusimapput. Arfineq-marlunut atuarfimmissaagut, kikkunnut tamanut takusuttunut, taava atissarinnerpaat akissarsissapput, nereqatigiilluta, unammilaartarluta, unnuk taamanna atorniarparput. Siorapalummiummi ullukinnermi atisarinneqqusaatalersimapput. Atisarinnerpaat soorlu Avanersuarmi atisaatanik atortut kusanarnerit akissarsissapput, arnaq, angut, nukappiaraq niviarsiararlu. Siorapalummiut ullukinnermi aamma nerilluarniarput. Qajoq, panertut taakku. Qajoq taamanna taasaratsigu suppaliat. Neqi suulluunniit neqaat qajuliariniarpaat. Qaammatinilu tulliuttuni Avanersuarmi qaamariartoqqilissammat suli nuannernerulissasoq Palloq Henriksenip qularutiginnginnerarpaa. Ulloq aamma takussaalluinnarpoq. Ungasissumut pisukkaanni qaammateqanngikkaluarluni sila qaamasaqaaq. Avatangiiserput takussaasalissammat qaamanerani nuna pinngortitarsuaq taanna alianaannermut. Siorapalummiut ullukinneq taama nalliussigaat Qaanaami coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu ullukinnersiortarneq taamaatiinnartariaqarsimavaat. Tassa aqagumiit ullut qaammariartoqqilernissaat erinarsilereerpoq. Aammali juulliaarnissaanut ullut pingasuinnanngussapput, suna taanna erinartigisoq. Aqagumulli aamma Qanorooqtitsinissatsinnut qilanaalereerpugut, qujavugut isiginnaartoriatsigit, unnussiorluaritsi.